Thaij qhob ncauj Hmoob nawb, kuv muab npaum no ces nawb, tshuav tag nrho yog ib ob peb plaub tsib rau, rau cev muaj hlab, tshuav ob ce tsis muaj thiab na, tag nrho yog xya cev yim cev na, tab ob ce tsis muaj hlab kuv tsis tau nqa tuaj no. Cov no tseem tsis tau muaj tswv na, cov no tseem tshiab tshiab, hlab se los tshiab zoo nkauj na. Ho cov khaub ncaws los zoo nkauj heev na, tshiab thiab zoo nkauj tiag tiag li os. Leej twg xav tau ces nug tau na. Cov no los zoo zoo nkauj heev thiab yom. Tawg paj, tawg ib lub paj rau no thiab ces txoj hlab se los zoo nkauj thiab na. Leej twg xav tau ces nug tau na. Ces ntsuab ntsuab no ces nws muaj ob ce yom. Ces uas tawg paj ntsuab ntsuab no na yom. Paj ntsuab yog muaj ce, txoj hlab se no hlab se khaub seeb nyias nyias zoo nkauj heev na. Ces no ces tawg paj ntsuab, ces paj ntsuab, ces paj ntsuab ces ci zoo nkauj heev, ob ce na, ces paj ntsuab na. Ces sab tom no los yog ces paj ntsuab thiab ob ce paj ntsuab na. Zoo nkauj ib yam nkaus. Cov ntaub no cov ntaub zoo nkauj na, cov ntaub tshiab, cov ntaub Thaib zoo nkauj, tawg paj ntsuab na. Ces pem no los zoo nkauj thiab na, saib ces pem no, ces no los zoo nkauj thiab na. Hlab se mas zoo nkauj tiag tiag li, lawv tshiab tshiab xwb. Ces nws zoo nkauj zoo nkauj. Tib co ntaub khau dub ntaub sib liag zoo nkauj. Ces no thiab, ces no los zoo nkauj thiab na. Ces no zoo nkauj heev yom. Ua dab tsho yog dab tsho paj ntaub Hmoob Lees yom, tab sis mas tsis thau tsis leb tawm los mam thaij li saib. Ua tho puas laij ne. Thaum laij, dab tsho zoo no zoo nkauj heev. Leej twg xav tau dab tsi ces nug tau os. Kuv muaj cov no thiab, kuv muaj cov paj ntaub npib ntaub no thiab. Leej twg xav tau npib qub los nug tau thiab na, zoo nkauj tiag tiag li os lawv. Cov npib qub nrov zoo. Cov no cov hnab paj ntaub qub na. Cov puag thaum ub thaum i os, leej twg xav tau ces nug tau na. Muaj ntau heev na. Leej twg xav yuav dab tsi los nug tau na.